koo kaŋ Gambiya. Muŋ na taayi 2000 le tambita Adama Barrow naa la niŋ mansakundaa la? Wo le siirama feŋo, siloo dii siirama feŋo container la. Taarikoo to Afrika, nene maŋ a moyi dulaa to, ŋa a moyi Gambiya le foloo. Container faa duroo ko, i ye a juruma Gambiya bankoo kaŋ. Ali maŋ taa ɲapi wo naa la moolu kaŋ. Melu ye wo naati, ali maŋ ɲapi wo kaŋ. Ali ka a fo i ye taayi le, wo ye taayi le samba julayaa la jana. Wolu be taayi julayaa la. Wo nteŋ tooɲaa ti? Taayi juloo be ali kunna jee le, melu tambita kuwo ɲaato ka siloo dii duroo koo la, ka a juruma n na bankoo kaŋ. Ali barikantaŋ kumuunu maŋ kuu be wo to. Ali ka taa loo, ali ka a fo taayi, taayi jumaa? Atelu faŋo be tuu la luŋ-wo-luŋ, ali ka a fo moolu ye taayi le muta i bulu. Niŋ mansakundaa, they are not serious. Ite la bankoo moo muta la. Ite faŋ ka funti i ko i ye taayi le muta wo bulu. Aduŋ i ye wo samba nuŋ banku doo le kaŋ. I boyita ka bula kuwo nooma, i ye a muta mintoo le, ka taa jee. Bari Gambiya kuu maŋ jari atelu ye. Ka a fo taayi duroo ko, atelu faŋo be duroo kumaa la. Ali ka a fo moolu ye feŋ siirama feŋo le ma. I ko le ma. Ŋa a miira container faa jurumata bankoo kaŋ, ali be deeraati jee tekku. Hani siniŋ, ali maŋ feŋ fo moo le je. Ali be moolu la kodoo suuɲaa, atelu dirima kafoo moolu. Ali ka naa loo moolu, ali ye a niŋ moolu kamfaata. Niŋ ali te kutu tee la jee, ali dee. Wo le fita ali ka kuma kuntaŋ tampu tampu, ali be a fo la kibaari kayitoo ka bankoo moolu filindi. Moolu te wo taa la. Moolu daa be i bulu le, m be a seneyandi la. Meŋ ye ɲiŋ kuwo fo, ka a fo i ye melu muta kantoora kono, wolu be taayi waa fo mbayi, i ye i muta Senegal le kono. Tooɲaa te. Ali ka ali wo diyaamu ko i ye i muta Gambiya le kono. Saayiŋ ate la kisikisiroo, ate jumaa le ɲininkaa? Niŋ i be i la faniyaa sabaa la, i ka wo fo kibaari kayitoo. Tooɲaa te. I ye i muta Gambiya le kono, niŋ ali barikoo maŋ kutu tee, ka taa ali la moolu kamma banku doo kaŋ, ali ye tiliŋ moolu ye. Bari kuu kiliŋ si wo dandaraaroo dii ko, a dimbaa be mala la le. Niŋ a tara a maŋ tu ka ke. Because moolu te a taa la ka naa i la moo muta i bankoo kaŋ ka a samba. Moolu ye melu sindi, melu ye i faŋ tundi semboo to, i maŋ kaɲe, wolu buka kuma ɲaalamaa fo jee. Ite la moo, ite ɲanta a kisikisi la le. I ye taa a nooma. Hani a tara ite le ye meŋ kuu ke, meŋ maŋ beŋ, ali ye a bondi i bulu, ka a muruŋ naŋ bankoo kaŋ. Ali si dandaraaroo dii a façon. Atelu maŋ wolu ɲininkaa. Kuwo keta meŋ la, ali maŋ wolu ɲininkaa. Ali ka diyaamu ali faŋ ye kibaari kayitoolu ka kuma sotobaloo fo. Joŋ be wo taa la? Niŋ siirama feŋo loŋ, atelu la mansakundaa be siiriŋ wo le waafoo la ko. Joŋ ye atelu sii wo la ɲiŋ bankoo kaŋ? Ɲinnu maŋ serious, billaahi faŋ. Ali ka kara moolu kamfandi. I ye moolu muta Gambiya bankoo kaŋ, ali barikoo maŋ feŋ bo jee, ali ka kuma doo fo moolu ye, ka a fo ko i ye wolu muta Senegal. Tooɲaa te, meŋ ye a fo i be faniŋ. Salaamu aleykum, UDP Kantoora Political Forum moolu bee. Ka ali kontoŋ biriŋ koyi na fo kaatoŋ, ali baadimma Ibrahima Sane le ka diyaamu Tiya Sene Mandinkoo. Foloo foloo bii m be kibaaroolu lamoyi kaŋ. Ɲiŋ waatiŋ meŋ ye a loŋ ko jamaa daa be a kuwo kaŋ Kantoora bankoo kaŋ, wo le mu Senegal la tankoo bundaa moolu ye tilimbaliyaa meŋ ke n na Gambiya diŋolu la. Ka naa ka i muta Gambiya bankoo kaŋ, i niŋ i ye taa Senegal, i ko i bi taa i kiitindi la i la Senegal luwaa la. Ntelu la barakantaŋ kumuuni, wolu maŋ kuma soto i be meŋ fo la, i ko itelu la kisikisiroo to, wolu ka taayi le bondi Senegal, ka a naati Gambiya, i ye wolu muta Senegal le kono. Aduŋ Bafili diyaamuta le, meŋ ye a loŋ ko a foronseeroo to, Madina, Gaarawolu kuta, a ko i ye i muta daameŋ, jooyoo meŋ to, wo to be Gambiya le kono. Saayiŋ ntelu la tankoo bundaa moolu mennu be faniyaa sabaa la, ka a fo ko i ye i muta Senegal le kono, i ye wo kisikisiroo meŋ ke, nte be i ɲininkaa la meŋ na. Jumaa, i ye jumaa le ɲininkaa, mbayi itelu ye jumaa le kisikisi? I tara, because niŋ kuwo keta, a keta melu buloo kono, niŋ i taata ali ka wolu le ɲininkaa kuma kesoo la. Aniŋ a keta mintoo le, i ye ali samba jee. Bari atelu ka kumoo kumfaa ali faŋ ye, ali ko ali ye kisikisiroo ke. Aduŋ kuu kiliŋ koyita m ma, i taata Senegaleelu le ɲininkaa story la. Melu ye n na moolu muta, wolu ye i taa fo i ye. I naata ka a fo kibaari kayitoo, bari hani tooɲaa kiliŋ te i la kumoo kono. I ye ite la bankoo moolu muta. Ite ka loo i ka a fo ko wolu ka taayi le waafi. I ye wolu muta Senegal le kono. After i ye i samba Senegal. Melu be sutiyaariŋ kuwolu la, mbaawo tundoo moolu ko i ye i muta Gambiya le kono. Atelu la kisikisiroo to ali ko, atelu ye a kisi, meŋ faŋo ye wo funtindi kibaaroo to, a maŋ tooɲaa fo. A be faniŋ. Wo te tooɲaa ti. I ka kuwo kisikisi le, i ye taa saatee moolu mennu be jee, alikaaloolu aniŋ fondinkewolu, a kuwo keta daameŋ, i ye i samba jee, i ye je, i si a kumfaa. Bari ite ye taa diyaamu kibaari kayitoo, ali ko wolu ye wo ke, wolu ye wolu muta Senegal le kono, i ye i samba. Wo te tooɲaa ti. Atelu ka funti bankoo moolu le, moolu la lonkuwo. Ali ka tara kuma sotobaloo fo la moolu la, ali ka lafi moolu landi la wo la. I ye ite la moo muta, i ye wo samba Senegal, i be wo kiitindi kaŋ. Ite ka semboo dii wolu la ko i ye taa i la mutoolu bulu, i maŋ naa daa wo la, i ko i ye wolu muta Senegal bankoo le kaŋ. Wo te tooɲaa ti? Meŋ ye a fo kibaari kayitoo la, a maŋ tooɲaa fo. Meŋ diyaamuta poliisoolu too la, a maŋ tooɲaa fo. Meŋ ye a funtindi, a maŋ tooɲaa fo. Because alikaaloo meŋ diyaamuta jee, kuma te tambi la wo la kumoo la. Aniŋ saateemoolu, luŋ foloo meŋ melu taata jee ko, i ye daameŋ je, i ye melu tara jee la kisikisiroo to, i ye i muta Gambia bankoo le kaŋ. Ite le naa funti, i niŋ moolu ko i ye feŋ kisikisi, i ye kuma kesoo fo moo le. I niŋ kuma maŋ taa funti moo le, fo niŋ faniyaa kumoo ka a fo i ye wolu muta Senegal le kono. Aduŋ i ka taa i le bondi Senegal ka a naati Gambi. Wo muŋ kuma fasoŋ ne ti? Niŋ ali te moolu la bankoo tanka noo la, ali i foɲo. Bari niŋ barikantayaa bee mu Adama Barrow ti. Bari ite la bankoo daa diŋo, i ka noo muta, i ye wo samba banku doo kaŋ, i ye tilimbaliyaa laa a kaŋ. Ite niŋ i la bandiyolu ka funti, ali ka kuma doo fo. Saatee moolu ye meŋ seedeyaa ko wo te tooɲaa ti. Bari niŋ i maŋ a bula ka ɲappinna moolu kaŋ na bankoo kaŋ ka i samba, a dimbaa be mala la dulaa doo to, a semboo warata, kaatu niŋ mansakundaa wolu te kutu tee la jee, banku diŋ faŋo be kutu tee la le, aduŋ a tundoo moolu be kutu tee la jee le. Because ite ka naa le i ye i la moo ɲafu, i ye a samba Senegal, i ye taa a kiitindi i la luwaa jee. No. Wo te ke noo la. Ka naa ka a ɲafu, ka a samba ka taa a kiitindi Senegal luwaa la. Ntelu la ɲiŋ barikantaŋ kumoolu, wolu buka bula a nooma ka a je muŋ ne keta. I ye ɲiŋ ne ke seruŋ. Gaarawolu kuta. I naata i ye moo buŋ kidoo la jee kene baa to. I ye a muta, i ye a samba, hayina i ye a lanjuru. I ye a soroŋ waatoo meŋ diyaata, i ye a alima la moolu ye a je, i ye a bula a lanjuriŋo sayidana. Wo fanaŋ tafasi, i maŋ feŋ fo jee. I ka naa loo moo le ko, i ye i muta Senegal le, aduŋ i ye taa i le muta i bulu. Atelu be a fo noo la, kuwo keta melu la, wolu le ɲanta a senemaa fo la. Aduŋ kuwo keta daameŋ, atelu maŋ taa wo to. Wo jooyoo be Gambia le kono, wo te Senegal kono. Senegal dalita le, i la security force dalita le frontière to ka ɲappinna moolu kaŋ ka i samba, ka taa i kiitindi Senegal. Aduŋ i buka feŋ ke, tafasi ke. Ɲiŋ barikantaŋ kumoo, moolu be a fo la, i ka funti kibaari kayitoo kaŋ. Meŋ ye a fo kibaari kayitoo, i maŋ tooɲaa fo. I be faniŋ.